Sayo kayo minang mata guys. Kay amo i-surprise amo ang dalaga. Yung bulaklak niya tinago ko doon. Yung bulaklak niya tinago ko doon sa kuan. Open. Wala na sira. Hindi natunaw. Wala na siya tunaw. Kahapon natunaw. Akala ko natunaw yan. Oh. Flowers. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Okay, pang. Happy birthday. Ano ba yan? May ubo. Birthday to you. Upo na, upo. Oh, nandiyan pa yung project niya. Dali na. Upo na. Blow your candle. Upo ka pang. I love you, anak. Kiss mama, kiss. Kiss mama. Pang, ikaw pang. Blow your candle, anak. Kiss po na. Kiss.